The highest yacht stallion in the world with this color. Slettuskjóttur. Nú hendi ég þér á bak. Já. Njó. Já. Take you on all the side of Typical. Great. Ríktu honum aðeins áfram. Aðeins áfram. Svona stoppa hann. Það var rúma. Hoppaðu á baki hérna mín aftur. Ok, you can see, you go there. Það er bara nú vandar við þetta ekki á rassinn. Pappi, pappi. Nei, nú vandar þið sjálf, nú þú sýna manninn það. Og þú tekur taumi niður. Já, ég leysi fyrst. Alltaf. Já. Fáðu bara. Sett hann bara á því að. Hver er gott? Hver er gott? Lappa úna. Lappa úna. Að þið lappa úna? Já, já, eitt fíkk á laðið. Komdu með hann inn, komdu á í hágang. Já, nú skil ég geta líka hágang. Pappa, á ég það að rýta hann með það?